Kite nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton ya, biar pada terhibur dan gak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Pok, Assalamualaikum, Pok. Pok, mana sih ini orangnya ya? Pok, Ya, waalaikumsalam. Ngapa, Jam? Pok, punya garam nggak, Pok? Ora ada, Jam. Bakal apaan memang? Ada deh pokoknya, tapi ada nggak? Kayaknya ora ada dah. Ini bakal apaan? Ya percuma aja bilangin kalau Mpok nggak ada mah. Iya, Ento nanya dulu bakal apaan, tong. Nggak ada deh pokoknya, ada nggak nih? Ya emang ora punya. Ntar dah mau beliin ke warung dah ya. Ayo udah deh ya. Ini bakal apaan ya? Lu mau ditanya nih dulu, mau ditanya dulu. Bakal apaan? Ah, udah, udah, ah. Pok. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Lu lagi ganggu gua lagi ngaso basi lu. Kenapa sih? Belum balik-balik. Aja minta inian garam. Kata gua belum beli aja. Minta garam bakal apaan? Dari tadi belum dibeli. Ya emang gua punya duit udah beli garam gua. Emang lu bakal apa sih? Gini kok, soalnya banyak teman-teman Ajam yang bilang Ajam kemanisan. Makin minta garam, lu kurang manis. Ntar disemutin bagi lu. Ya, sewot. Iya, lu. Ya, ya Allah. Kesel gua dah sama si Ajam. Bang begitu doang minta garam. Ya, ganggu gua tidur baik. Ah, cuman gara-gara ngilangin manisnya doang itu si Ajam. Pakai ganggu gua tidur itu. Paling-paling bata emang si Ajam. Bener-bener dah, gua mau tidur lagi baik dah. Ah. Lagi ngapa Jam? Ini aja mau sesuatu nih buat Mpok. Apaan itu? Ada nih. Gula Jam, bakal apaan? Ya bakal Mpok. Gula empok mah banyak banget lu di dalam, bakal apaan ini gula yang segini mah buat lu banyak. Biarin ini buat Mpok. Iya ini, makasih dah kalau emang dikasih mah, lumayan. Emang apa ini? Aja Pok, aja beliin gula. Apa? Biar muka Mpok nggak asem. Kata-kata masih kecil ya, pinter bener. Pok, kalau gulanya udah habis, panggil aja aja nanti aja beliin. Ah, lu Jam, ada baik lu kata segala gua dikasih gula biar muka gua ora asem. Paling-paling banget dah. Ah. Tapi lumayan sih, emang udah punya gula gua. Lumayan buat ngopi. Sikat. Ya.